Why you wonder? Why you baba wonder? Who be that guy wey dey mess up the area? Why you wonder? Who be that guy wey dey turn up the area? Young Tola. Who be that guy wey dey scatter the area? Why do you wonder? Who be that guy wey dey like to dey Edo, Edo. Ah, hello. You know why? I no dey like this guy. I no dey like this guy at all. What happened now? He just greeted you. Na anytime I wan kiss, na dey greet person. I no dey like YD o. So that was why you stopped, abi? Yeah, yes na. I don lost appetite. You are not serious at all. I don. Baby, baby. Why? Ale boy, na your mumu na too E be like say dem sandpaper your skin, no. Oh. Na Ghana you too smoothie full. You too smoothie full. Your body just dey torture my heart, oh. Make we can. Edo, Edo. Chai. Ah, hello. No be small North Korea dey knack America ya. Make we carry go. Omo favour Emmy, your body property be like one tsunami. Say Hadim Punani, get your body by me. High me like keeper me. Omo favour Emmy, your body property be like one tsunami. Say Hadim Punani, get your body by me. High me like keeper me. Olólùfẹ́ mi o, Wayoma. My Indomie o, Wayoma. I will never let you go, Wayoma. Never let you go, Wayoma. Olólùfẹ́ mi o, Wayoma. My Indomie o, Wayoma. I will never let you go, Wayoma. Never let you go, Wayoma. I'm losing, I'm losing, I'm losing, I'm losing. Edo, 1 minute. Only 1 minute o. Uh-huh. Go like this. Go like this. Edo, why are you making Lagos hard for you? Wetin happen? See, Edo, you need to act expensive. Be like expensive shit. Why is it? Eh? Eh? You've been terrorizing me. I no like am. Wetin be that? I dey help you. Don't be cheap. See all these girls, if you are doing cheap cheap, they go dey use you. They will not see your value. Chai! Allow her to miss you like at least 2 days. 2 days. The love will strong, strong die like gum, super glue gum. Really? You get point o. You know. Why? You only you waka come. No wonder all the girls you love, they no dey leave you. Chima nigga. No wonder why they dey call you I have wisdom. IQ man. Thank you. See, I don take finish. Let her miss you. Don't be cheap. Thank you. Uh-huh. As you let her miss me. The earlier we realize this, the earlier every one of you realizes, the better it will be for us. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Yeah, babe, you see, I want to be busy for 2 days. I don't need anybody around me. Eh? We will talk. Thank you. Are you serious? You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. You are a mumu man. E don reach 2 days. Onome never call me the way she dey take call me before. Even though I dey homeless, I know say I no get house. I dey always go her house, go stay. Na there I dey chop food sef. Now I no dey chop again. Why they don talk say make I give her distance so that our love go increase? You be mumu. So that she go know my value. You think say you dey wise? Now see wetin this nonsense don cause. Mumu man. You are a mumu man. Even to call me, she no dey call me. I need to go see her. I need to go see her. At least make I see food chop today. Na she dey feed me. I need to go. But e no go better for YD. Why YD go give me this kind nonsense advice? I need to go see her. The earlier we realize this, the earlier every one of you realizes, the better it will be for us. That Nigeria is not for us. Baby! Baby! Pregnant? Baby, baby. happen now? I no package you now. Ah, why I dey see belle? Baby, call like this, eh? Baby, wetin be that? Baby, wetin happen? I no give you belle now. Baby, so na the advice wey you give me be this? No, na. You wan chop my belle? Baby. Before me. You better calm down. What really happen is this. I help you to nurture her for 2 days. So if you monkey and manage her well, you see this baby is like egg. I no dey joke with am o. Na the advice I no dey joke with am o. Na the advice wey you give me be this. So why you follow backyard go dey nurture my babe? You give my babe belle? Baby, you pack her away. Go where? Go where? Baby. Wetin be that? Ah! Go back me. Ah! My baby. Eh? My baby. Why? I no sabi. Why? You dey whine me. Why? You dey whine me. Eh? You wan fight me? Eh, why? Wetin be that? I dey believe am o. Why? Come on, my wife. I dey believe am. You get my belle. Wetin be that? Why I will kill you? Why? I don try. You dey whine me. Abi you no know say we dey deliver? Why? You dey whine me. You dey whine me. Leave me alone. Why? You dey whine me. Why? Abi you dey whine me. Why? Wetin be that? I dey believe am o. Why? I dey believe am na me. Why? E be like you wan kill me o. Damn. And they were dancing and singing and abusing Charlie Boy. But you say Charlie Boy is our mumu don too much. Charlie Boy, na your mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise? Limau. Just tell me how many of you go for the robbery. That's all. I will let you go. Officer, I'm innocent. You're innocent, right? Yes, sir. Abi? Yes, sir. Smart. Okay. That's very good. You know, just. I want to take a picture of this. No, no, let's tell them it's a picture. I just see some. Don't look me. Wow. Action. Ready? Action. Abi? You're innocent, abi? I'm innocent. Let me see your smile. Okay. That's good. This? Eh? Thank you. Go and see, go and see, go and see. No time to waste. Go and blow back down. Na every time they need people attention. Who give this girl? I dey watch Savannah. I dey watch Savannah dey act. What's up, people? This is YD Wonders. Subscribe now as e dey hot. Every time I subscribe. Subscribe. Abeg, turn on your post notification. Yeah.